2006. aastal lisandus tööturule ligi 60 000 palgatöötajat äkki kuskil. Inimesed ei karda enam nii väga tööd kaotada. Reaalselt kuskil kolmandiku võrra tahaks rohkem saada sellest, kui ma täna saan. Kas tööandjatel on selleks raha ja kui palju neil seda raha on? Kasumeid hakatakse juba teenima. Mõni eelistab saada töötasu, ütleme, jõulupreemiana, teine nagu regulaarse palgana. Mis see õiglane palk siis on? Meie näeme reaalpalga kasvu. Millist palka tuleks kellelegi maksta? Eelmisel aastal maksti päris kenasti. Milline on õiglane tasu? Ümmargune 1000 eurot. Et kuidas küll saaks teha palgasüsteemi lihtsaks? Et kas sa soovitaksid oma tööandjad sõpradele tuttavatele? Me tegime ettevõttes ka töötajate küsitluse ja selles ettevõttes töötajad ei teadnud rohkem kui teistes ettevõttes, mis teiste palgad on. Aga kui me räägime suurtest organisatsioonidest ja keskmisest palgatöötajast, siis ikkagi ongi palk see, mille pärast töötajad. Mehed selles osakonnas ütlesid, et me ei ole nõus, et siia tulevad tööle naised, sest me peame nende töö ära tegema. Üsna põhjendatud on majapidamiste hirm lähitulevikus hakkama saada. Selles suhtes on unistuste ja reaalsuse vahe üsna ühesugune. Ühel hetkel on meil ka vähem töökohti, vähem palku. Palka tõssid väga vähesed ettevõtted, aga samas need, kes tõssid minu arvates suhteliselt palju. Ja mehed valisid kompensatsiooni. Me muretseme endale korteri, me muretseme. See mure on igal pool sees. Hirmul olid suured silmad. Üks ülemus ütles, et ma söön oma mütsi ära, kui see naine selle tööga üldse hakkama saab. See kriis on praktiliselt väga sügav. Me oleme tagasi normaalsuses, et osal ka langeb. See ootus ja tegelik palk liiguvad väga ühes taktis. Kõigil tegevusaladel palgad langesid. Mina ei välistaks ka keskmist 5% palgatõusu. Tegemist on pseudoteemaga ja seda ei ole olemas. Kas ettevõtetel raha on? Eestlase suhtumine on ikka selline, et parem see varblane peos kui tuvi katusel. Et ma ütlen teile kohe ära, et ma saan 800 eurit, nüüd on teie uuring koos. See osakond, kus mehed olid, see teenis rohkem, aga miks? Seda ei olegi võimalik tegelikult võrrelda.